Nou kontigne. Mes dons sont préférables à l'or le plus fin. Li dir twa koumsa, lintelizans, se sa ki pou donn twa tou. Par kont, enn dimoun ki stipid, mersi Rajesh for the share. Enn dimoun ki stipid, li koze kan li anvi, li al enn plas kan li anvi. Eski to'nn trouve boukou dimoun, zot al dan bann plas, se la ki zot rankont enn kikenn ki pa pou zot, zot gagn zanfan, finalman dimoun la bat zot, finalman dimoun la fer enn ta zafer, swa ena dimoun sorti dan aswar. Zot pa sipoze sorti dan aswar. To bizin plak to deryer dan to lakaz dan aswar, to dormi, swa to priye, to pa al dan diskotek dan aswar, swa si to misie, to madam pe amenn twa, to misie, to madam pe anvi dans ar twa, to ale. Si to enn zenn tifi, to plak to deryer dan lakaz, to pa sorti dan aswar, to al danse ek bann zenes, apre bann atrap twa, touy twa laba, apre se to fami ki pou gagn traka. Lintelizans, li koze, kan to bizin koze, li koze. Amen. Lintelizans, li inportan pou to kapav viv, sirtou la kot nou'nn arive. La kot to dan enn batay an permanan. Ekout mwa bien. Premie zour ki to'nn sorti dan to mama so vant. Pa mem sa. Premie zour ki Bondie met twa dan to mama so vant. Lediab ek so bann ennmi inn fini kone ki ena enn kikenn ki pe vini. Premie zour ki Bondie met twa dan to mama so vant, se la ki lediab inn koumans enn batay avek twa. Eski to kone, premie zour ki to dan to mama so vant, mama la bizin pran twa kont, parski li kapav perdi twa ninport ki ler. Samem dir twa kan to ansint, napa ouver to labous to dir tou dimoun. Boukou dimoun kan kone kan to ansint, premie zour mem, zot pou fini fer sakrifis to zanfan. To pa pou kone twa. Zot fini pran to nom, pran to foto, met sa dan bann lotel satanik, fini fer sakrifis. Toultan boukou dimoun zot premie zanfan mor. Remarke, se enn sakrifis. Eski zot pe konpran? Se pou sela ki, kan zot ansint, premie zour Bondie inn fini kre twa, zot konn to zetwal, zot kone to'nn vini pou enn mision. Demon ek so bann azan fini prepare pou twa. Bann dimoun ki pli atake dan to fami, se samem ki bann dimoun ki pe vini pou kas enn bann malediksion dan to fami. Swa dimoun la li malad, swa so mama, so papa, li gagn problem, bann dimoun maltret li, li gagn disrespe, swa laplipar li dan ladrog. Lediab li atak bann dimoun ki vreman, ki Bondie inn avoye pou enn gran mision. E kan to trouv sa bann dimoun ki'nn atake dan ladrog, ki vreman zot pas par bann persekision, sa se bann dimoun ki Bondie inn servi. Pe anvi servi pou kas enn malediksion dan zot fami. Eski to konpran? Alor, li tre inportan ki to priye, parski premie zour ki Bondie inn met twa dan to mama so vant, enn batay spiritiel inn fini komanse pou twa. Ki vedir di moman ki to'nn met to lipie lor sa later la, ziska to dernie zour dan to kadav, to pe al dan to serkey, enn batay spiritiel pou ale avek twa. To kone kan vreman to batay kapav rilax inpe, se vreman kan to'nn marye ek enn madam ou ek enn misie ki vreman Bondie inn kre pou twa, ki vreman soutenir twa. Lerla to pou trouve sa parti de to lavi la pou ena enn soutien. Me laplipar dimoun zot marye, vreman kot zot madam, zot misie abes zot. Ena bann bon madam, bann bon misie. Kot ena dimoun vreman zot marye enn bon maryaz, zot progrese. Alor, le moman ki to ne, ziska to dernie zour dan serkey, vedir ki ena enn batay konstaman avek twa. Parski to'nn vini pou briz enn sertenn malediksion. Pli boukou, to pou trouve ki to pou gagn boukou problem o nivo to fami, to mama, to papa, to frer, to ser, kapav pous twa, zot maltret twa, zot zour twa, to vwazinn. Si to pe gagn tou sa problem la, to'nn vini avek enn lalimier. Sa bann demon la pa kapav get twa. Aster la, kan vreman to pou gagn repo, si vreman To'nn resi gagn sa dimoun ki Bondie ena pou twa, to'nn resi marye ek enn dimoun ki stab dan so latet, ki pa enn fouka, pa enn folet dan so latet. Lerla dan to bann persekision ki to pou gagne dan lavenir, to pou ena to madam, to misie a to kote. Se sa ki vreman li inportan, ki to marye ek enn dimoun ki vreman Bondie inn kre pou twa. Parski sa dimoun la, li pou ed twa pou to kapav akonpli to mision. Laplipar, sirtou bann madam e mem bann misie, ki zot pa'nn marye ek dimoun ki pou zot, zot pou trouve swa zot marye ek enn madam ki pran zot kas, enn madam ki maltret zot, enn madam ki pa donn zot trankilite, zot trouv li zoli, zot marye. Me aster la, zot pey lepo kase parski to'nn marye ek enn dimoun ki Bondie pa'nn dir li pou twa. Swa to enn madam, to'nn al kont enn garson, garson la dir to vilin, garson la bat twa, garson la maltret twa gramatin tanto, garson la pa kontan twa li. Mem li pou dir twa li pa kontan twa, me parski to per pou res tousel, to refize pou kit dimoun la. To pa le kit dimoun la parski to per pou res tousel. Si to per pou res tousel, savedir to ena enn mank de konfians an twa, to ena enn mank damour de tomem. To pa kontan twa ase ki to permet enn kikenn vinn dan to lavi pou maltret twa, pou zour twa, pou dir to vilin, ki tronp twa, dormi ek 10, 15 zom ou 10, 15 fam, e to permet li revini ankor. Revinn avek so malang. Eski to konpran? Aem dir twa ki vreman to bizin vizilan avek kisannla to marye. Et tre vizilan avek kisannla to marye. Parski avek kisannla to marye, se sa ki pou diserne ki si enn zour to pou mor dan lape, swa to pou mor avek boukou traka, avek kanser, avek malad. Eski to konpran? Boukou misie osi, zot marye. Zot marye parski zot ena boukou kas. Mo konn enn garson, guys, vreman li sagrinan, tre, tre sagrin, mo tre sagrin sa garson la. Resaman, inn mor, hein, tre, tre intelizan, enn manager, so lapey lor, waw, bel lapey, li ena tou, li enn zoli garson, inn marye ek enn tifi. Bon, zot konn problem isi, problem laba. Finalman, zot inn separe. Finalman, zot inn separe. E finalman, li marye ek enn tifi ki vreman, li pa vinn de Bondie, li marye koumsa. Parski inn ariv laz pou marye, inn gagn demann, li marye. Tifi la kit li. E, garson la inn mor. 40 an, inn mor. Aem dir twa, to bizin kone ar kisannla to marye. To kapav trouv lamor ar dimoun ki to marye. Ki se swa enn madam, ki se swa enn misie. Parey kouma ena move garson, ena move tifi. Parski ena bon garson, ena bon tifi. Amen. Li tre inportan ki to demann lintelizans pou to kapav, ekout mwa bien. To bizin lintelizans pou to diserne si sa dimoun la li pou twa. Si to baze lor to santiman, get sa, ena enn ta zoli garson, ena enn ta zoli tifi, li fasil to atire ek enn madam. Enn ti sourir, to fini atire, zot manier, to fini atire. Me to bizin disernman, lintelizans Bondie, pou to konpran si sa dimoun la inn anvwaye pou twa, swa sa dimoun la inn vini pou detrir twa. Dimoun la pou korek ar twa, li pou koz ar twa, li pou amenn twa promne, li pou bizou twa, li pou la ninport ki ler, ayayayaya. Kan to fini marye, guys, se la ki vre challenge. Li pa enn challenge si vreman to marye ek lapersonn ki Bondie ena pou twa. Me li enn challenge si to marye ek enn dimoun ki prese pou marye ar twa, me li pa'nn fer pou twa, li pa kontan twa e li pa le kit twa. Ena dimoun pa kontan twa, zot pa le kit twa. Ekout mwa bien, to bizin kontan, ekout mwa bien. To bizin kontan si enn dimoun inn dir twa li pa kontan twa e li pa le sorti ar twa. Sa bann dimoun la, zot sinser. Prefer enn dimoun ki dir twa li pa kontan twa. Mous zonn par la la, guys, mo pe gete. De mous zonn inn rantre. Mo pe tchek-tcheke, atansion, mo fer enn soz brit, enn akote mwa la. Ekout mwa, Preferab to gagn enn garson ou enn tifi ki dir twa li pa kontan twa, e li dir twa, mo pa kontan to lagel, mo pa le sorti ar twa, ki to gagn kikenn ki pa kontan twa, li sorti ar twa. Mo mari finn siside, ki finn siside dir? Eski ki enn dimoun li sorti ar twa, li marye ar twa, apre li dir twa li pa kontan twa, li dormi ar twa, li fer zanfan ar twa, li pa kontan twa. Twa, to mari, to pe al travay gramatin tanto, to fam pe pran kas, to pe donn li kas, apre li pa kontan twa, li pe tronp twa. Preferab enn madam, enn misie, enn garson dir twa, get sa, mo pa gagn to lagel, mo pa kontan twa, to vilin, ale. Li liber twa. Prefer sa bann dimoun la, ki to gagn bann dimoun ki sorti ar twa, servi twa, apre li kit twa, li ale. Remersi bann dimoun ki'nn rezet twa. Remersi bann garson, bann tifi ki'nn rezet twa, parski zot pa'nn dir twa fran, wi, zot inn bles twa enn sertenn fason. Me enn sertenn fason, zot pa'nn, ena boukou dimoun zot marye, swa zot pa marye, fianse, dimoun la servi zot, apre kit zot. Renata, siside, ki'nn ariv ou misie? Ba, ki Bondie donn so lazistis e osi ki Bondie vreman donn ou misie lape, ki vreman ou dir Bondie gard so nam, pou ki vreman bann dimoun, to get sa, kan enn dimoun li siside, enn dimoun li malmor, bann sorsie kapav al servi sa bann lespri la pou travay zot. Zot pa kone, zot bann nam. Ou ti vinn kot mwa, mo sorti Itali. Mo pa tro konpran, ser. Ki Bondie donn ou lafors, kouraz, hein. Pa fasil. Si to vreman to pans lavi, hein. Si to pa vreman for, to tonbe. Si to pa for. E sa enn boukou dimoun dan zot la la. Bondie swazir zot pou debout pou zot fami. Ekout mwa bien, kan mo frer inn mor, mo dir Bondie, mo pe al mor aster. Mo dir Bondie, dan sa 3 an la, to pou trouv mo lamor. Mo frer fini fer 5 an inn mor la. Demin mo papa so laniverser. Mo papa inn desede. Fer 1 an bann vwazinn inn vinn lager ar mwa. Kan mo frer inn mor, mo dir Bondie, la mo pou mor. Pena sape pou mwa. Mo fini dir, mo trouv mwa lor kadav, mo trouv tou. Kan mo papa inn malad, mo realize ki mo bizin la pou mo papa. Mo papa demin so aniverser. Mo realize, amen. Gloire à Dieu, Renata. Enn ser terib dan lapriyer. For. Letan mo papa malad, mo dir Bondie, non, pa pran mwa aster. Parski kan to fer demann pou ki Bondie pran twa, Bondie kapav pran twa. Lerla mo get mo papa, mo papa inn malad, mo papa inn ti paralize enn kote, mo begn li, mo fer inpe, mo dir Bondie pa pran mwa aster, parski si la to pran mwa, kisannla pou get mo papa? Amen. Lerla mo krwar mo papa pandan 3 an, hein, vreman, mo okip li isi, isi, laba. Lerla li'nn desede. La, akoz mo mama, mo dir Bondie pa pran mwa. Akoz mo mama, mo ena enn responsabilite. Ma sa ser Renata la, la, mo krwar ena de zanfan. De zanfan, ou ena ser, enn zafer kouma. Mem so misie inn mor, li plore, madam la, li plore, li plore, telman so misie ti bon. Pa dir twa, li ena so pou kat zanfan, guys. Sa se bann testimony. Madam ena kat zanfan, li tousel bizin pran kont sa zanfan la, sa bann zanfan la. So belmer osi ti desede, non? So belmer osi desede. So misie ek so belmer inn mor dan mem span letan. Span letan. Rezis li ek so kat zanfan Itali tousel. Madam la pran kouraz. Akoz so bann zanfan, li bizin viv. Eski to konpran? Kelkefwa to pou gagn bann kou. Sa se bann tes ki sa bann dimoun la pase.